Feu que les hommes regardaient dans la nuit profonde. Feu qui brûle et ne chauffe pas. Qui brille et ne brûle pas. Feu qui vole, sans corps, sans cœur, qui ne connaît case ni foyer. Feu transparent des palmes. Un homme sans peur t'invoque. Feu des sorciers, ton père est où? Ta mère est où? Qui t'a nourri? Tu es ton père, tu es ta mère, tu passes et ne laisses trace. Le bois sec t'engendre. Tu n'as pas les cendres pour fille. Tu meurs et ne meurs pas. L'âme errante se transforme en toi. Et nul ne le sait. Feu des sorciers, esprit des eaux inférieures, esprit des airs supérieurs. Fulgore qui brille, luciole qui illumine le marais. Oiseau sans ailes. Matière sans corps. Esprit de la force du feu, écoute ma voix. Un homme sans peur t'invoque. C'était Chant du feu, un poème bantou. J'ai vécu à Mayotte, cette île française de l'archipel des Comores, entre le Mozambique et Madagascar. D'elle, il y aurait beaucoup à dire, mais ce que j'aimerais partager avec vous ce soir, c'est simplement l'impression d'émerveillement que j'ai ressenti pour sa beauté sauvage. Mayotte, premier tableau. Village. Tsararano, Iloni, Nyambadao, Mbuyuni, Mutsamudu. Sonorités incantatoires pour ces villages sortis de la nuit des temps, pétris dans les entrailles tièdes et rouges de la terre de Mayotte. Glissant parmi la foule, passante enchantée, j'ai volé quelques scènes au village d'Amuro. Sur le pas des portes ocrées, j'ai vu la lumière jouer sur le corps des femmes, paniers tressés, chevelure nattée. Sur le pas des portes ocrées où pendent les sacs de riz, rideaux teintés aux rouges éclaboussures des pluies. Autour des cases, j'ai vu des garçonnets nus courir et se chamailler, des fillettes se pourchasser, princesses légères en robe à la traîne poudreuse. Sous l'ombre bleue d'un abri de branchage, j'ai vu les hommes jouer au mra et j'ai envié la lenteur ordinaire de leurs gestes antiques. Dans ces villages, c'est le temps tout entier qui se plisse et se ramasse, se couche au pied de l'île, grand chien calme et grave que tu nommes immémorial. Partout, la terre était nue sous les pieds nus, latérite, terre rouge, plus rouge qu'un velours, profonde comme la terre d'Afrique où vibre la présence vague et magique de masques régnant sur l'ordre cosmique. La terre et son mystère, croûte et poussière, rouge poudreuse, qui tôt ou tard t'ensevelira âpre dans la bouche. Plus loin, flanc creusé, bosse au garrot,
des ébus cornus paissaient près des cases. Et dans le caniveau, en contrebas, poules, cabris, chèvres barbues partageaient leur pitance. Les bêtes vivaient à côté des hommes, dans une trêve, peut-être. Alors, je fermais les yeux et je me rendais au rouge univers, au temps cyclique, le passé aboli, l'avenir absent, loin de notre foutu temps minuté, linéaire, inexorable. Et même, j'avais l'impression de ne plus vieillir là-bas, sur l'île ancestrale, même si chacun sait au fond de soi que le temps, un jour, le rattrapera. Oisifs sont toujours les vieillards, assis au bord des routes, à la sortie des villages. Impassible et vide est leur regard, pour qui ne sait pas lire en eux, ni sourire, ni animosité sur leurs traits. À quoi pensent-ils? Eux, que l'homme blanc peine tant à comprendre, lui, l'homme blanc qui veut surtout comprendre. À quoi pense-t-il? Comme insensible au dévidoir du temps, impénétrable, à force de mutisme entêté, d'active indifférence, passif luttant contre la morne modernité. Quelques visions de l'Éthiopie où nous nous sommes rendus tous les deux, mais pas dans le même voyage, séparément. Addis Abeba, embouteillage monstre. Les mendiants frappent au carreau de la voiture, exhibent des enfants, des infirmes, des blessures. Des vendeurs tendent des cigarettes, des mouchoirs en papier. Pour quelques bières, survivre. Et le long des bidonvilles se mêlent les loques et les costards, les hommes au port altier et les mendiants accroupis. Et par-ci par-là, un homme est couché de tout son long. Il dort d'on ne sait quel sommeil dans la chaleur et la poussière. Ou bien il est mort et personne ne s'en rend compte. Pour ceux qui dorment dehors, même en plein jour, la poussière conserve la couleur de la nuit. Quartier des affaires, boutique toile fine, bourgeoisie fraîche. Bijoux d'opale, cabochon, lune d'argent, boucles d'oreilles. Bracelet de rose, fuseau horaire Amsterdam, couleur de l'export. Graines de café, cerises rouges de l'argent, maison du café. Parfum de dollars, coton coté en bourse. Frénésie nouvelle. Paysage. Un plateau si haut que plus rien ne pousse. Mongolie échouée dans le ciel de l'Afrique. Un village accroupi, noyé dans la terre, la poussière n'a pas prise sur les blancs chamas des gens. Course à travers champs, escortée d'enfants, slalom entre les épines. La route est en lacet, la piste est en spirale, la montagne en muraille. Les volcans éteints crèvent le ciel le long de l'horizon, puis de dômes expatriés. Piton volcanique encore chaud, jeu de Mikado lancé sur le plateau de la main du Créateur. Harar, la musulmane. Portes antiques, souffle rouge de la mer Rouge. Carrefour ethnique. Samir est guide. Il veut déjeuner avec moi pour tout salaire.
L'oiseau sur la branche, obstiné comme un arbre, vit au jour le jour. Il m'emmène. Ici, enceinte close, air confiné du tombeau, veilleur mémoire. Par là, ambiance du marché, voile couleur ardente, sourire édenté. À même le trottoir, cristaux gris du sel gros et fruits frais du labeur. Peau d'ombre et brûlée viennent des visages en brousse et se mêlent un instant. Mais faut tôt s'abstenir. Les femmes d'ébène emperlées monnaient leur sourire. Plus loin, rue bleue et blanche, bougainvilliers rose vif, lumière embrasée. L'eau potable est rare. Quelques jardins ont un puits. Chance exceptionnelle. Une échoppe au carrefour. Dans un tube en plastique, on vend l'eau glacée. Des Anglais arrivent. Nous partons voir la maison du poète exilé, une demeure spacieuse, bois sculpté, vitraux clairs. Les livres parlent. Voix rimbaldienne, épilogue de l'Odyssée, enfer des saisons. Femmes et enfants. Addis Abeba, autant de femmes, autant de reines de Saba. Cérémonie du café, courbettes, couleurs, parfums, pétales de fleurs et chants d'oiseaux, la femme le sert. Un antique sourire irradie sa révérence. Les riches arômes des cafés délicats signent le début du monde. Femmes à la prestance de reines antiques. Hommes qui, tels des princes, portent au loin des regards de prophètes. Tantôt reines et fières, tantôt ombres cachées, les Abyssines sont les vainés de l'Afrique, l'océan en moins. Maternités heureuses, 9 mois dans le ventre, 18 mois dans le dos, savamment plissé dans le dos un drap d'où émerge le regard noir d'un enfant. Ne crie pas, ne pleure pas. Bébé dans le dos fait corps avec sa mère. Les enfants sans cesse nous abordent en curieux, en amis, en mendiants, en colère, parfois. C'est selon. Jour de fête aujourd'hui, enfants boutonneux, adolescents boutonneux, se sont faits beaux. Les enfants sont toujours beaux. Imaginez, dans une rue d'Addis Abeba, à la lumière du matin, un groupe d'écoliers, un crayon, un cahier en main. Passe aussi un troupeau. Excursion. Rencontre avec un groupe d'enfants, dont une petite fille. Elle me dit son prénom, je lui dis le mien, mais nous ne nous comprenons pas. Son prénom m'échappe. Je l'appelle Minette, l'enfant aux tresses noires. Méprise plaisante, elle me baptise Minette. Sourire confiant. Nous allons voir un monastère perché, galopade des enfants, pieds nus à l'est sur les rochers. Mais la clé est au champ. Le prêtre, près des cultures, guette les oiseaux. La Libella. Le grand champ où sont les arches est noir de monde. Un monde noir habillé de blanc. Tout le monde en blanc.
même les tout petits, dans le dos des mamans. Mais dehors, il y a des enfants qui ne sont pas en blanc. Ils vendent des beignets et ne font pas la fête. Ou bien ils mendient. Pourtant, la fête est pour tout le monde, hommes, femmes, enfants, prêtres, riches et pauvres. Et il y a les plus pauvres. Et les plus pauvres parmi les plus pauvres. Et ceux-là, ils ne sont jamais à la fête. Quelque part sur la route. Au bord de la route, présence immémoriale, l'étoile de David, un hameau de femmes, demi-lune insomniaque, sourire Pléiade. Hospitalité, cérémonie du café, entrée dans la case, espace courbe, touffeur et pénombre. L'aïeul médite, poule caquette, foyer à même le sol, parfum transversal. Majestueuse, la mère qui donne le sein allume le feu. Tout près de nous, son premier enfant, rire qui te prenne la main, petit soleil noir. Avec lui, franchir le ruisseau pour voir des sépultures peintes en bleu du ciel. Le petit garçon culbute, sang de vie ou source de mort, lumière brouillée. Mama, hey, mama, mama, oh, mama, mama, oh. Flâner le long de la plaie de ta liberté. Mama Africa, au point de suture en forme de cratère inguérissable, des nuits vertes et des eaux sans rides, qu'aucune médecine ne pourrait surprendre à sa fin. Le silence des disciples que le vacarme prophétise, cimentant des spots de touristes du karma, que la technique et la biologie, sous d'autres flammes, bercent d'idiomes et de dogmes, faisant de l'esprit humain un concert artisanal bruyant. Mama, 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 Africa, Africa, Africa. Dans ta propre nuit règne ton propre sort. Tu ériges ton bouclier, ou sous cette bannière consolatrice,
réfugié d'un humanisme sans crypte. Tu repenses la perverse attitude d'une suprématie de couleur morale sur d'autres. Et tu flânes le long de ta plaie de liberté, au point de suture en forme de critère racial. Et tu t'arrêtes et tu craches sur la plaie maladie, la salive prodigieuse de tes ancêtres. Maman, maman, Africa, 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 maman, Africa, maman, maman. Aïe, maman, Africa, maman, Africa, maman, Africa, maman, Africa, Africa, Puisqu'au-delà de nos pièges, de nos stèles imaginaires, de nos migraines cancérogènes frontalières, quand se frictionne l'amère contamination, les différences qui se convulsent de droit, au-delà de nos tabous consensuels, sont défaites. Quand, ô surpris, nos rites se familiarisent, au-delà de nos barrières mentalisées, le moule qui roule et saoule les corps captifs. Les erreurs sourdes, les discordes qui se découvrent au-delà des lieux où l'on se couvre et recouvre d'autres lieux, se découvre un sablé mouvant pouvant engloutir tous les feux de camp. Au-delà, bien au-delà, de tous les cœurs qui crèvent à la retraite, de tous les rêves qui font la trêve au même crime, le rien pouvoir ou le comble de la combine, les sorts colportés et la rive qui se concrétise. Au-delà de nos pièges et de nos stèles imaginaires, il n'y a personne d'autre que toi et moi. On aime. Mama Africa, Mama Africa, Africa, Mama Africa, Africa, Africa. Mayotte, deuxième tableau, plage du Sud. Quand on s'éloigne de Mamoudzou, la ville, la brousse ourle plus étroitement la route, violentée de vert et de rouge par les manguiers, flamboyants et badaniers. Dans la soirée, débarqué sur la presqu'île de Sazilet par un pêcheur en barque bleue, sa peau brune protégée du soleil sous le chapeau tressé en feuilles de phénix, je me crois au bord des terres immergées. Mzanga Sazilet, pointe sud de l'île, pointe extrême. Là-bas, sur la plage, le soir tombe sans voix. La nuit repose sur le sable mouillé. Là-bas, l'odeur de l'eau suffit à l'univers. Sur le lagon calme, où perlent des étoiles, soupirent les vagues, une à une. Une respiration
qui, peu à peu, prend possession de soi, et l'on devient alors un peu l'océan. L'angoisse cède à la joie brute de vivre, comme si l'on se libérait de quelque chose d'anguleux trop longtemps porté en soi en travers de la gorge, comme si l'on s'allégeait d'un lambeau de soi-même qui pendait en le déséquilibrant et dont on ne parvenait pas à se délivrer. Seul, infiniment penché au-dessus de l'océan, mes bras, devenus immenses, bercent le cosmos. Le lendemain, au réveil, virginité de la terre, régal de la mer étale, une étourdissante lumière où s'oublient les novembres de l'Occident au grand ciel mourant. Je lève les yeux, du sable plein les nuages, et mes lèvres sur la mer épousent la bave aux commissures de l'océan. Imagine une île, à l'aube liquide, sable, eau, ciel, et la mer aux cheveux filaments bleus qui te berce et te roule dans son sein immense de sable blancs et noirs. Et le ciel, si haut qu'il t'aspire, aux bras en voûte de nuit, aux jambes d'horizon de 1000 arpents de long. Pourquoi aller au désert? Quel trésor oublié va-t-on chercher dans ces paysages des débuts du monde? Enfouis dans l'inconsciente mémoire des pitons de lave et des éboulis, des étendues de pierres et des dunes? De ces paysages minéraux, nous ignorons le tremblement. Le trésor n'est pas dans le paysage. Chaos volcanique, restes de cônes, orgues monstrueuses, bulles de lave crevées roulées dans la cendre noire, pitons rocheux qui dominent la plaine. Le trésor n'est pas dans la roche fondue. Au désert, les humains disputent au sable leur droit à l'existence. Vivre ici, où il n'y a rien, depuis combien de temps? Rien ou si peu à semer, à cueillir, à chasser? Dans la nature qui ne triche jamais, nous ne sommes qu'insectes roulant leur bouse. Nous ne sommes pas plus que le brin d'herbe qui plante la vie entre deux cailloux. Va au désert, regarde-le, respire-le, touche-le de ton pied. Tu reviendras à la place qui la tienne, bête parmi les bêtes, plante parmi les plantes, caillou parmi les cailloux, poussière parmi les poussières, et reste-y. Là est le trésor du désert. Là-bas, rien que là-bas, tu apprendras l'indispensable, le rigoureusement indispensable. La pierre, le brin d'herbe, l'arbre, le sable. Et au-delà des solitudes, tu apprécieras leur lenteur et le silence. Femme, je suis et voici mon histoire. Une histoire toute
pathétique. Histoire de tant de femmes défigurées en ces jours de rude labeur, de tant de femmes aux pieds écorchés lacérés de dards, de tant de femmes aux cheveux défrisés sous le fagot de bois. Ô femmes, aux sentiers encore parsemés d'épines, cette plume qui s'annonce en fanfare, fonce sur les routes épineuses, défonce les portes de la brume et dénonce les bavures de l'humanité. Vous salue et vous exhorte au combat libérateur, fragile. Femme, je suis, et plaintive, et mon histoire de femmes, de tant de femmes dormant dans les salons luxueux, de femmes héroïnes de mariages pompeux, de femmes vaniteuses dans des baptêmes sentencieux, de femmes exhibitionnistes, inopportunément extravagantes, de femmes singes, de femmes caméléons, hier encore comme charbon, aujourd'hui comme mangue, demain comme tomate, dimanche comme banane grille. Femmes des salons luxueux et des mariages pompeux, femmes caméléons comme les saisons qui s'alternent, cette plume qui s'annonce en fanfare, défonce les portes de la nuit, dénonce les bavures de l'humanité, brise mythes et dogmes pour le réveil de conscience ankylosée. En cette aube de délivrance intellectuelle et spirituelle, fragile est mon arme et se révèle mon âme. Femme, je suis et révoltante, et mon histoire. Histoire de tant de femmes encore battues comme un tam-tam. Ô homme d'aujourd'hui, compagnon de toujours, mais que diable, je ne suis pas un tam-tam que je sache. Et pourquoi donc serais-je battu sans relâche en cette cravache du roi qui ne va jamais en grève sur ma misérable vie dépourvue de rire, de rêve, ne me laisse qu'un désir jamais endormi. Partir et ne plus jamais revenir. Femme, je suis alarmante, et alarmante est mon histoire. Histoire de tant de femmes balafrées par le fouet des ans, de tant de femmes par le mari révoqué et secondé, de tant de femmes traitées, traites comme des vaches laitières, rabotées par des années d'exploitation, de soumission. Histoire de femmes desservies à l'anguille qui, désarmée, dit impuissamment « Vas-y donc, m'amener cette indésirable sœur conjugale. Vas-y, chef, vas-y, moi, victime de tous les torts. Je n'ai ni veau ni or, ni ma beauté d'antan, ni ma naïveté d'autre temps. Vas-y, sans alibi, t'enfoncer dans ton cachot de polygame, et retourne me trouver ton sourire de traître sur les lèvres. Vas-y m'amener l'intruse goûteuse aux sauces des temps heureux. Vas-y donc m'apporter mon indésirable cadeau grillé. Prétendue assistante, inattendue, troublant mes humeurs, pièces rattachées, sapant mon moral, mon mental, toute ma vie. Vas-y donc m'amener mon encombrante associée intrigante. Suprême médaille usée par mes années de dévouement. Vas-y, Papoufa. La nuit dans ma vie est tombée à midi. Le soleil de mon nid tristement s'en va. Comme s'en vont mes illusions avec fracas.
Fatoumata Keïta, poétesse du Mali. Mayotte, dernier tableau, nuit tropicale. Au soir de la saison sèche, Coussini, j'écoute battre les vents alizés à la fenêtre. J'écoute les bruits des nuits, douces et inquiétantes, si près du bord du monde. On ne sait jamais si les nuits versaient, on pourrait se perdre. Dehors, la nuit tropicale, cette géante, chaque soir me prend la main. Je vois sa bouche noire qui lèche les étoiles avant qu'elles n'éclatent en pluie de firmament. Alors, dans le ciel nocturne, 1000 gouttes de miel. Féerie des nuits sombres quand bruisse le balancement liquide des palmes des cocotiers et qu'ondulent, on croirait, d'indolentes anémones de nuit. Nuit au sillon noir et rides claires des palmes. Sombre nuit d'ombre où galopent dans l'encre comme en rêve des zèbres immenses. Nuit d'ombre profonde, mais toujours tendrement tiède que la lune teinte de clartés odorantes et sucrées. À Mayotte, qui reconnaît son visage d'antan, battu par les vents du bout du monde, au milieu de la mer, dans l'immensité liquide de la nuit? Qui regretterait encore le pays occidental, la ville, le groupe auquel il n'a jamais vraiment appartenu? À Mayotte, comment ne pas se sentir relié, au contraire, à la mer, à la terre, à la grande chaîne du vivant? Multiples. Je vous emmène à Tunis, dans l'atelier d'un peintre qui ne peignait que des femmes. L'atelier ouvert sur la ruelle se noie dans des bouquets de soleil. Toiles et tableaux me regardent. Le peintre est au chevalet. Il assoit à même le sol une femme, bras et pieds nus, tatouée au henné. Puis, il suspend son geste. Ici, l'homme ne sait plus qui est la femme. C'est elle qui choisit les couleurs, dit l'artiste en quête de palabres. Plus loin, tracé noir de voile, une silhouette grise
dans la torpeur éblouissante des venelles nues. Là, une jeune fille rit, rosée sur ses lèvres, éclat de ses dents entre des lèvres de figues fraîches. Bleue, elle porte un pantalon de ciel, l'adolescente, aux rêves déliés, aux yeux de colle et d'amande. De toile en toile, des lignes, des robes dansantes ou roses, ou blanches, s'envolent entre les murs très blancs. Je cherche qui est la femme. Pourrais-je éclaircir ce mystère un jour? Demande le peintre, à l'œil plissé. Afrique. Tu es belle, tu es riche, tu brûles les doigts de ton soleil, de tes jeux, de tes éclats. Lumière, couleur, mouvement, danse, chant. 1000 saveurs nous émerveillent, 1000 couleurs et 1000 merveilles, 1000 douleurs et 1000 vermeils, 1000 morts et vermeils. Afrique. Nos rêves en voyage, d'amants et de diamants. Mes trêves en pillage se dévorent tes enfants. Le soleil cogne, il fait si chaud, pourtant, heure de la sieste. De génocide en guerre civile, on fait le vide, on se trucide, on vend des armes, on te suicide, loin de tes larmes et du livide. Le sable est chaud, l'autel est beau, le rire des enfants, les animaux. Afrique, Afrique, Afrique. Des valises passent, nous on le sait. D'autres trépassent, nous nous taisons. De guerre lasse on s'y fait, loin de la menace et des tisons. Nos téléphones saignent du coltan. Guerre civile, le métal est hurlant. J'appelle, j'épelle, je n'entends tes appels. Je bidouille, je SMS loin de tes messes. Afrique. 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 Mes vieux objets, toi tu les vis. Mes déchets, c'est toi qui les tries. Le cours du blé vaut de l'argent. Le coton se paye au comptant. La nourriture, c'est du sonnant. Et la famine, c'est trébuchant. La famine, c'est trébuchant. C'est trébuchant. Afrique. Il fait si chaud pourtant. L'hôtel est beau. Le rire des enfants, les animaux. 1000 saveurs nous émerveillent. 1000 couleurs et 1000 merveilles. 1000 douleurs et 1000 vermeils. 1000 morts. Tes vermeils. Terre des origines, terre ancestrale, terre mémoire, terre de rêve, terre de mirage, terre féconde, terre semence, fertile, se multiplie, démultiplie. Terre qui vibre, vit, palpite, enfle, gonfle, s'arrondit. Terre lac, terre fleuve, terre qui perd ses
le ventre de la terre s'ouvre, accouche d'un continent dense. Continent dense, Africa danse, danse. Cercle de terre, battu, les notes dansent, dansent, dansent en cadence. Et hey, au rythme d'une basse, bulle sans fausse modestie, swing, danse. Corps nu, noir, tambour de grande cérémonie marque le tempo des peaux, danse, danse, swing, danse, peaux tendues à l'extrême, plis, en transe, en danse, énigmatique phrase, en phase, danse, danse, salvatrice, abreuve le sol, l'imprègne, le sol s'engorge, devient matrice, matrice de la danse. Un voyageur, la voyageuse, entre dans la danse. Confuse, la voyageuse, heureuse, danse, lascive, opaline, impudique, le dos de ligne, swing, danse, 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 sensuelle, danse, à la lune pleine, danse, un voyeur, pâle, en sueur, danse, piétine, trépigne, opine du chef, ulule au ventre de l'une, au trou de l'autre, swing, swing, la voyageuse, le voyageur danse, se pique de profondeurs et pique ethnique et découvre le centre de l'univers, danse, leur danse, dans l'œil de l'un, de l'une, brûle ce continent, danse, danse, et ils vont jusqu'au bout de leur rêve, exotique rêve, danse, danse, alignement de pas, de pieds, alignement de lignes, de signes, alignement de ventre, de fesses, danse, danse, va-et-vient, danse, danse, tape du pied, danse, talon, frappe, claque, danse, les langues claquent, danse, les chants, danse, danse, libérés, les bassins basculent, se déhanchent, balancent, corps s'élance, s'enlace, se noue, se dénoue, s'encourbe, se décourbe, corps, fusion, fusionne au cœur en cœur, danse, danse, explose, danse, danse, jouisse, danse, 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 danse. Corps s'essouffle, transpire, haletant et la danseuse mente à mente s'alanguit, un peu lasse, pente lente, lente, danse, danse, danse. Le danseur, épuisé, vidé, se retire de ce continent, danse, danse, d'ébène, danse, Africa, danse, danse, terre, sable, terre grasse, terre noire, terre rouge, danse, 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 se dresse, se redresse, s'agite, réagit, s'étire, s'éveille, s'envole, vole, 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 se met en marche, et sans guerre,
va, hey! Va, barbouiller aux couleurs du soleil, aux couleurs du sang, aux couleurs de la cendre, nu face aux étoiles, nu face au tonnerre, nu dans le cercle de feu, nu dans la musique intense, danse, terre battante, terre sonore là. La terre d'aujourd'hui, de ce continent, danse, monte les champs, danse des femmes et hommes debout, danse, s'avance, danse, s'immortalise, sans silence. Minute critique, fatidique, en attente des notes à venir. Danse à venir, danse, avance, s'immortalise, sans silence, sous les neiges, Kilimandjaro. Le feu couve, braise brûlante, ardente, danse, rêve, danse, brille, continent, danse, s'illumine, danse, Africa, danse, swing, danse, continent, danse, swing, danse, continent, danse. Un extrait de l'élégie des Alizés de Sangor. Viennent le soir, tandis qu'appellent battent les tam-tams. Que je m'arrête sous la voie lactée pour écouter dans le vent, dans les palmes, la plainte des poétesses. Flamme aiguë à mon flanc, il me faut bander mon cœur d'homme. Puis allumer la lampe, faire les comptes, comme un bon Lamarck. Préparer l'avenir d'un long regard fertile. J'ai présidé les fêtes sous des plafonds austères, et les murs étaient purs et durs. Banni de tout ce qui n'était pas algèbre ni géométrie. Noblesse. Il n'est besoin d'être né noble pour avoir la démarche du méhari ou de la girafe qui fait bien front au lion. J'ai promu l'énigme au rang d'une institution. Et seule la haute Cora fut à la hauteur de notre dessein. J'ai laissé 7 ans la négritude sans eau pour que naisse la vision. Et fleurisse la race humaine. Ce soir, quand se sont inclinés les derniers dos, les derniers turbans, les dernières aigrettes, on sourit les derniers sourires de grâce. Je n'ai pas retrouvé les pagnes parfumés. Je regagnai le bureau rouge que gardent les masques polis. Veillez jusqu'à la fin du 3e sommeil. L'étoile du matin frappa à ma fenêtre. Mais c'était réveiller les alizés pour bercer mon sommeil à l'aube. Nuit d'Afrique, ma nuit.
Nuit d'Afrique, ma nuit. Liseur de poésie, colporteur de mots, agence de voyage pour mots en mal de langue. Il les charrie d'une oreille à l'autre, là où on le lui demande et là où on ne lui demande pas. Lorraine Pobel, poète et grande voyageuse solitaire dans 21 pays et organisatrice de rencontres poétiques à Lyon depuis bientôt 10 ans. Barbara Lemoine, poète et peintre, et qui nous a fait tous les tableaux que vous avez pu voir pendant tout le temps. Bravo. Bravo. Voyageur passionné de rencontres, arpenteur du monde et de la poésie. Denis Pourawa, poète kanak, qui fait en résidence l'année dernière à l'espace Pandora et qui va maintenant s'installer sur Lyon. Et Xavier Lasablière, comme vous l'avez entendu, poète, musicien, très à l'écoute de chacun d'entre nous et de nos textes. Il a été aussi l'organisateur de cette soirée. Merci à lui. Vous avez Greg à la technique et Fred à la vidéo et la MJC des Rancy, Rancy. bien sûr, blablabla. Partout. Et puis bien sûr, un grand merci aussi au public de votre présence. Ah oui, ils sont là. Et merci.